Vjeruju во jedinog Boga Otca Svedržitelja, Tvorca nebu i zemlji, vidim že sjem i nevidimi, i vo jedinog Gospoda Isusa Hrista, Sina Božija, jedinorodnog iže od Oca roždenog prežde svijek vijek, svijet od svijeta Boga istina, od Boga istina, roždena, nesotvorena, jedinosušna, Otcu im že sja biša, nas radi čelovek i našego radi spasenija sečago s nebes, i voplotivša sja od Duha Sjata i Marije Djeve i vo čelovječa sja. Raspjata gožezani pri Pontisjem Pilata i stradavša i pogrebena, i voskreša go vo treti den po Pisanije, i voseča na nebese i sjedjaša u desnuju Otca. I pak i gradjuša go so slavuju suditi živim i mrtvim, jegože carstvu ne bude konca. I Duha Sjata go Gospoda životvorjaša go, i že od Oca ishodjaša go, i že s Otcem spoklanjeme i slavima glagolavša go proroki. Vo jedinu sjatuju sabornu i apostolskuju crkvu, ispovjeduju jedino krešćenije vostavljenije grijehov, čaju voskresenija